Ameza zaho numeraonao tseky ity please kaza mampifila BGD farangoela zaho ko niamby ata niany anambo manina no mampitamby za matonaly zaho tsy matory nenty menimeny diabloso aminao ho manaingy haiko anao io tia fa kaza tahatao karaha io maleta be tseky ty dimy taona zay zo anao ty voatotsy dimy taona na niriko ipasy bijikody reny anao ndraindraiky anaty lapisiny za manamforosy ho mandeha lapisiny olo manontany hoe manimo laoliny fitiavako nanana tonga zaho mystère bin atala mitapy ze tenendrotsahoko haiko toly anao tia zao io ndro zaka ataoko hetseky ty moa biky tia nanao Ameza Num zao jiaby tseky ty koa mampifila farangoela zao Tranquila zoko niambianao Ampelao Zao niambianao anatuzao Tiakwano yuko tia zao Yuna kaze amekwanao Tranquila zoko niambianao Zao niambianao anatuzao Tiakwano yuko tia zao Yuna kaze amekwanao Please famuzao milana nao Please Ameza numeraonao sanandro kara io to misy miderange to manelinjely tsika roy mikorana ta Ameza zaho numinao weekend amaray anao ka iko tseky ty hay tsika mila solo plasy solo beka flaty points zaho mazgrolo lekôly tsy vita no anao to boko zaho fa tsy nivaky lo nambesako nenty tsika roy klasy raiky tseky ko anao tsy tia zaho hoe taraiky Ameza izy numinao tseky ty moa Ameza izy numinao tseky ty Tranquila zoko niambianao Ampelao Zao niambianao anatuzao Tiakwano yuko tia zao Numina kaze amekwanao Tranquila zoko niambianao Zao niambianao anatuzao Tiakwano yuko tia zao Numina kaze amekwanao Ambla-moi la olo jim da moi farangoela netena nandodo izy ko zaho to iambela zaho ho fatsizy anato zaho boko zaho ho tsy anao fitiavako izy tsika raha fitiavanao izy tseky anao kombokely zaho fa taitsy ninambelako nenty anao io naveny beka na maventy haiko fa tsisy bedy amizay tsisika mandamoro tsisy vokrety kidanakaiko sy mitreby tseky hafa ko zaho manao Speedy Gonzales kazagaga lelay mosary miafy no anao to ko na manaiky zao episode hafa ko anao ndesiko plasy tsy tanao nenty bigy Tranquila zoko niambianao Ampelao Zao niambianao anatuzao Tiakwano yuko tia zao